Валар хьуна тӀаьххьара зерате догӀуш долу. ХӀокху дуьнен чохь хьуна тӀаьххьара зерате догӀуш долниг валар ду. Цо воккханиг лара а ца ло. Цо жимачунах къинхетам а ца бо. Цо пурба а ца доьху чу догӀучу хенахь. Вевзаш хьаша вац иза, гӀиллакхаш лелош хьаша а вац иза. Чувала мегар дуй, охьахаа мегар дуй, маршаллаш хоьттуш Ӏаш вац иза. Цхьатерра бу цуьнан нах, дуьненан хьолан мукъавелларг, мискалло хӀаллаквина дӀаваьлла стаг санна ву цунна. Хан яц цуьнан зерате догӀуш, телефон ца туху цо, со хӀокху хенахь дӀакхочур ву хьуна аьлла. Зама а яц цуьнан йиллина, вай вовшахкхетар ду шуна аьлла. Ненан накхий тӀера декхаш Ӏаш долу бер катохий дӀадуьгу цо. Карахь тур долуш со ас аьлла волу къонах шен туьра карара дожош охьавуьллу цо. Комаьрша вара аьлла, сагӀано валар хьалха ца вуьту. БӀаьрмециг вара аьлла, бӀаьрмецкалло кӀелхьара ца воккху. ИбрахӀим-пайхамар сийлахь вара, Намруд-пайхамар, Намруд-паччахь, цуьнан мостагӀа вара, Делан мостагӀа вара. И шиъ а валар тӀедеш цхьатерра вара. ПирӀавн Муса, Муса сийлахь пайхамар вара, ПирӀавн Делан мостагӀа вара, валар тӀедеъча шиъ а дӀавигира, цхьаъ вукхул ца хаьржира. Билал лайх лаьттина волу, цуьнан элано Умайяс етташ хьийзавора. И шиъ валар тӀедеъча, хьаллиг цхьаъ вукхул вазвина ца витира, шиъ а дӀавигира. Абу ЖахӀил, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вай пайхамарца мостагӀалла долуш, хӀо динан мостагӀа уггар корта бара, валар тӀедеъчахь Абу ЖахӀил дӀавигира, вай пайхамар дӀавигира. Цундела валар ву цхьа а ца волуьйту. И хаа а хиъна, цуьнан ойла а йина, хьекъал ца хиларо стаг хӀаллаквеш ву. Валар дӀатоьхна, тӀе ца дуьту, тӀедогӀур дац боху массара а. Нах дӀабухкуш бу. А, хьенех велла, и ца верза ца волу. Велла дӀавелла. Хьажахь, велла дӀавелла. Вай сакъера доьлхуш ду. Вай самукъадаккха доьлху. Вай кхидӀа а даа доьлхуш ду. Вай карара кад бужур бу шуна. Вай багара рицкъа дужур ду шуна. Вай карара мукъ бужур бу шуна. Вай гӀоро дӀадер ду шуна. Вай гӀаролаш дӀадер ду шуна. Вай ха дӀадер ду шуна. Массерий цхьатерра ду вай. Даларна цундела кечам бан беза. Валар къийсалуш дац цхьаьнца, цхьаьнгге. Делаца къийсадала хӀокху дуьнен чохь хӀара эзар шерашка хьадогӀуш долу хӀара дуьне цхьа а къовсавала вац. Коше ша тӀекъовлуьйтур вацара ша аьлла мел кура стаг, дан хӀума а ца хилла висина ву тӀекъовлуьйту. Дан хӀума дац цуьнан, ницкъ бац цуьнан. ДӀа а ца таттало, зетка а ца яло, хьаькамалла а дац, юкъаваккха стаг вац, эца стаг вац, воккха стаг вац. Со эца там бу дуьнен чу, хьо эца там бу, ахча а делла чу воллийтур ву, кхийдийр ду, бакъ ду. Валар тӀедеанчу хенахь, аьхка цхьанне зетта ца ялло, я дӀа схьа ца теттало, цигахь связь дан хӀума дац. Цундела шен валар чаккхе, латта чохь мотт санна чераш хилла дӀа а войр ву ша, кханалерчу дийнахь Далла гергахь хьала а гӀоттур ву ша бохуш лелаш волу стаг, ша иштта хир вуй хиъчахь боху Ӏелимнаха, Ӏелимнаха боху, кура хӀунда хуьлу те, оцунах кертто. Кхин хӀуманна дерриге магуьйтур дара ша, куралла хӀунда хуьлу те? Ӏелимнаха хаттарш до кхунна. Вала везаш волу стагга кура хӀунда хуьлу те? ГӀопал хӀунда ву те? زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا. Керстаналла динчу наха дов до, чӀагӀдира цара, кханалерчу дийнахь гӀовттор дац, иштта нах бу, чан хаза дӀавер ву, цигара веана стаг вацара олу, ламаз деш волчун багара а яккхий наггахь. Иза бусалба дин чуьра аравалар кхерам болуш хӀума ду. Цигара веана стаг вацахь, хьо веаний цхьанхьа хьа? Значит, хьо дуьнен чу дӀаволий хьо? Цхьаммо хьавалийна велахь, царнах дӀавига везаш ву хьо. Хьан хьекъал долуш хьо велахьарий, ойла еш хьо велахьарий, Делахь, ва воцуш волу, ненан кийра а воссийна, ден букъ тӀера хьаваьлла цхьанхьа хьаваийтина со. Цхьа а хьекъал тӀекхуьуш доцуш, хьан чархам, дегӀан чархам хих кхоьллина хир яра, оцу сийсаз долу. Ткъа са? ХӀара мичара деана те? ХӀара дӀадаьлча, и мича доьдуш ду те? И цуьнан ойла еш волчу стагана хуур ву ша дӀаволуш воций. ДӀаволуш вац иза. ДӀавоьдуш ву иза. Цхьа а волуш вац дӀа. Чекхволуш ву. Вай алам олу, хьенех чекхвели, хьенех вели, чарх чекхъели, хьенех чарх дӀаели. Бакъду, сам дӀадоьдуш ду. Иза кхана догӀу долчу къематдийнахь вада меттиг бац цунна. Цундела: «قل بلى وربي», со кхоьллинчу Дело дӀаалахь цара Къуръан чу пайхамаре иштта дуй буш. «لتبعثن», шу гӀовттам муха ледийр дара шу, «ثم لتنبؤن بما عملتم». Жима доккху аша динарг цхьаъ дуьтур дац шуна, дуьхьал тоьхна бен. «وضرب لنا مثلا», боху Дала, шена-м кицанаш детта Дала дора аша. «ونسي خلقه», и кицанаш далош волчун ша кхоллар дицделла, ша тенах кхоьллина ву хаьий цунна. «قال من يحيي العظام وهي رميم», йохкаелла даьӀахкаш хьадеанийр ю боху цо. «قل يحييها الذي أنشأها أول مرة», йоцчу хенахь Оцу хи тӀера, ден букъ тӀера охьадаьккхина долчу, хӀумма йоцуш йолчу сийсаза хих хьан даьӀахкаш ерриге тера, уьш яхкаеллачул тӀаьхьа хьан ницкъ болуш ву хьуна Дела, юха и даьӀахкаш вовшахтоха, дуьххьара санна, وهو بكل خلق عليم, ша кхоьллина долу хӀума дика девзаш ву хьуна Дела. يا أسير الغفلات, ай гӀопало йийсар лаьцнарг, قد مضى العمر وفات, хан дӀаяьлла хьуна. فإلى متى حصل الزاد وبادر مسرعا قبل الفوات. Кхача гулбе, Ӏамал гулъе, хан дӀа а яьлла, вуьсур ву хьо сихло. فإلى متى تتعامى عن أمور واضحات. Шеко йоцуш тӀедогӀуш долу валарх хьо бӀаьрзе маццалц хила волу. وإلى متى تتغارق في بحار الظلمات. Боданийн хӀордашкахь хьо моццалц деха дан волу. Хьалавала оцу боданийн хӀордаш чу. بينما الإنسان يسأل عن أخيه قيل مات. Делахь, хьанех хӀун деш ву бохуш Ӏашнех, хьо хоьттуш Ӏашнех велла олий хабар ма догӀу хьуна. وتراهم حملوه سرعة للفلوات. Велла алале кешнаш водой дӀахьуш ма го хьуна. أهله يبكون عليه حسرة بالعبرات. ГӀайгӀане хуьлий, боьлхуш Ӏаш, цуьнан охӀлу, доьзал ма карабо хьуна. أين من كان يفتخر, мича вахана кура веш, куралла еш, дозалла динарг? بالجياد الصافنات, шен кура дой ду, яккхий эмкалш ю, хахкам а ю, яккхий гӀаланаш ю бохуш, дозалла динарш мича бахана? وله مال جزيل, даккхий даьхний дерш, كالجبال الراسيات, баккхий лаьмнаш санна деший датий, юкъа вахана Ӏийнарг мича вахана? سار عنها رغم أنف للقبور الموحشات. Вала накъост волуш, сингаттаме хир долу, хьалха вуьсур волуш, кош чу дӀавахана хьуна, церан уггар чӀогӀаниг, шена ца луушехь вахана хьуна. كم بها من طول مكث, ма веха Ӏен веза иза, من عظام الناخرات, вахвелла дӀа а ваьлла, и меттахь къематде даьллалц. فاغتنم العمر وبادر, хьайн оьмарах пайда эца, хьо дийна вуй, дийна хилар доккха ниӀмат ду хьуна. وبادر بالتقى قبل الممات, валале хьалха Делах кхерар сихо е, واطلب الغفران, Деле гечдар деха. ممن ترجى منه الهبات, шен далар цкъа а кхача ца луш, хьайна ма-тов сатуьйсийла йолуш волчу АллахӀ Деле хьайна гечдар деха, хьайн къиношна гечдар деха. Бохуш, иштта боьлхуш, хьехамаш беш, дӀаихна пайхамар, пайхамаран асхьабаш, Делан гергара нах, Къуръано марзонаш хедош дерг тӀедогӀур ду, цундела тӀаьххьара вогӀуш волчу хьешана дуьхьал вала кийча вацахь, ша цӀеххьашха чулеллина болу милкош санна вадийна цо дӀавуьгур волуш ву, цхьаьнгге а ца хоьттуш, гӀиллакх лелор дац хьоьга, гӀуллакх лелор дац хьоьга, приказ есть приказ яц, цо дӀавуьгур ву хьо. Цундела кийча хила веза, Дала тавфикъ лойла вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.